Assalamualaikum semua, kali ini saya akan bikin minuman jelly buah yang praktis banget bikinnya dan rasanya juga enak. Langsung saja ke bahan-bahan dan proses pembuatannya ya. Yang pertama ini saya ada jeruk yang sudah saya bersihkan kulitnya. Bijinya juga sudah saya buang. Lalu ada mangga juga. Jeruknya mau saya masukkan ke dalam cetakan yang seperti ini. Kalau jeruknya besar boleh dipotong 3 atau dipotong menjadi 4, tergantung ukuran jeruknya aja ya. Ini tinggal dimasukkan aja ke dalam cetakan seperti ini. Untuk buah-buahannya disesuaikan dengan selera masing-masing ya. Saya pakai buah-buahan yang murah meriah aja. Dikarenakan jeruknya kurang, karena saya pakai 1 buah, jadi saya mau isi dengan mangga. Nah, ini saya akan bikin 2 kotak ini 1 macam buah. Jadi tiap buah itu saya bikin 2 kotak. Dikarenakan ini jeruknya kurang sedikit, jadi saya isi sama mangga aja. Cetakan pertama sudah selesai, lanjut sekarang saya bikin jelinya. Untuk jelinya saya pakai Nutrijel yang tanpa warna ukuran besar, lalu gula pasir 5,5 sendok makan, dan airnya saya pakai 800 ml. Sebelum dimasak ini wajib diaduk-aduk terlebih dahulu sampai jelinya larut, biar nanti hasilnya nggak bergerindil ya. Lalu tinggal dimasak aja sampai mendidih. Nah, kalau sudah mendidih ini tinggal dituangkan aja ke dalam cetakan, dimasukkan dulu ke dalam gelas yang seperti ini biar masukinnya lebih mudah. Nah, untuk sisanya ini saya tutup biar enggak cepet mengeras. Kalau jelinya mengeras, teman-teman boleh dimasak lagi, karena kalau dimasak lagi nanti jelinya bisa mencair lagi. Ini tinggal ditunggu aja sampai mengeras, dikarenakan kecil jadi mengerasnya enggak lama ya, cepet banget. Cuma beberapa menit dia udah mengeras. Setelah berapa lama ini sudah mengeras, tinggal dikeluarkan aja. Lanjut sekarang bikin yang kedua, yaitu buah mangga. Prosesnya masih sama seperti tadi ya. Kalau Nutrijelnya udah mengeras, tinggal dimasak lagi aja sampai mendidih, sampai panas. Buah yang ketiga, buah stroberi. Terakhir, buah anggur. Nah, untuk buah-buahannya sudah selesai semua, saya cetak. Lanjut sekarang proses yang terakhir ya, bikin kuahnya. Di sini saya pakai susu kental manis 100 ml. Kalau kurang manis boleh ditambahkan susu kental manis atau ditambahkan gula juga boleh. Tapi menurut saya yang nggak terlalu suka manis, ini rasanya udah cukup. Lalu 1 kaleng susu evaporasi. Krim bubuk 3 sendok makan penuh yang saya larutkan dengan air panas sebanyak 150 ml. Nah, krim bubuk ini yang biasa dipakai buat bikin kopi. Nah, krim bubuk yang seperti ini bisa dilihat di video ya. Ini ada yang curah, ada juga yang kemasan. Kalau sudah tinggal diaduk-aduk aja, jangan lupa tambahkan es batu biar seger. Gimana, mudah bikinnya kan? Rasanya juga enak banget, seger, manis, creamy. Ini anak-anak suka banget. Untuk buah-buahannya disesuaikan dengan selera masing-masing ya. Terima kasih yang udah nonton dari awal sampai akhir. Semoga video ini bermanfaat buat teman-teman semua. Jangan lupa di like video ini ya, di subscribe juga channel saya memasak. Sampai ketemu lagi di next video. Terima kasih semuanya. Assalamualaikum.